Rahajeng semeng timpal-timpal makejang. Titiang mawasta I Putu Coki Pramana, titiang saking SD 5 Kerta, titiang jagi ngaturang satua sané mamurda Mén Tiwas tekén Mén Sugih. Pirengang nggih timpal-timpal satuan titiangé. I Mén Tiwas buka adanina tiwas pesan, nanging melah solahné. Tusing taén jail tekén timpal. I Mén Sugih malénan jani ajak Mén Tiwas. Mén Sugih anak sugih pesan, nanging demit tur iri ati. Jail tekén anak lacur. Nuju dina anu, Mén Tiwas ka umah Mén Sugihé, ngidih api, kéné koné munyiné. "Mbok, Mbok Sugih, baang ja icang ngidih api," masaut Mén Sugih. "Eh, cai Tiwas, cai alu saja ngidih api si icangé, sing ada gratis di umah icangé ené. Yén cai nyak ngelengin kutun icangé, nyanan upin ja baas acroncong," masaut Mén Tiwas. "Nah, Mbok, icang kar ngelengin kutun Mboké." Laut Mén Tiwas ngelengin kutun Mén Sugihé, kanti tengai mara suud. Mén Tiwas upina baas acroncong tekén Mén Sugih. Ya ngénggalang mulihné tur baasé ento jakana. Mén Sugih buin siksikan jumahné, maan kutu aukud. Ia ngénggalang ka umah Mén Tiwasé, laut ditu ia ngomong, "Ih, cai Tiwas, ené cang maan kutu buin aukud, jani uliang baas icangé tuni to." Masaut Mén Tiwas. "Péh, Mbok, Mbok Sugih, kénkénang ja icang jani. Baasé ituni ento ané baang Mbok, suba tiang jakan, suba makiré lebeng dadi nasi." Masaut Mén Sugih. "Nah, nah, baasé ituni to suba jakan nyai, jani abang mulih si icangé." Mén Tiwas ngabang mulihné baas Mén Sugih. Ia sebet ningalin bikasné Mén Sugih. Ia sebet tur nanan basangné seduk. Kacerita jani, buin maniné Mén Sugih buin ka umah Mén Tiwasé. Laut ditu ia ngomong, "Eh, cai Tiwas, cai yén nyak nebukang padin icangé, yén suba kedas padin icangé, nyanan upin ja baas duang croncong. Nah, Tiwas nah." Masaut Mén Tiwas, "Nah, Mbok, icang nyakan nebuk padin Mboké." Mén Tiwas nyaka nebuk padin Mén Sugihé kanti tengai mara suud. I Mén Tiwas upina baas duang croncong tekén Mén Sugih. Ngénggalang ia mulihné tur baasé ento jakana. Mén Sugih buin nyeksek baasné maan latah buin dadua. Ia gedeg pesan basangné krana maan latah buin dadua. Ia mulih si Mén Sugihé laut ditu ia ngomong, "Ih, cai Tiwas, cai mula sing tawang magegarapan. Ibi ulin ngeleng kutu sing kedas-kedas, jani ulin nebuk padi tiang ené tolih cang maan latah buin dadua." Masaut Mén Tiwas, "Péh, Mbok, Mbok Sugih, baasé ituni to ané baang Mbok to suba tiang jakan, suba makiré lebeng dadi nasi. Nah, baasé ané tuni to suba nyai jakan, jani aba mai." Kacerita jani, Mén Tiwas luas ka alasé ngalih saang ajak paku. Krasak-krosok ia di alasé tepukina tekén kidang kencana. Kincring, kincring, kincring. "Enyén ento krasak-krosok?" Mén Tiwas kejutan ningalin kidang bisa mamunyi. Masaut Mén Tiwas, "Tiang jero kidang, tiang I Mén Tiwas." Masaut buin mamunyi kidangé ento. "Cai ngudiang dini?" Masaut Mén Tiwas, "Cang ngalih paku ajak saang." Buin mamunyi kidangé ento. "Anggon gena cai ngalih saang?" "Anggon tiang adep ka peken, wau ja tiang ngidang meli nasi." "Nah, jani nira lakar nulungin nyai. Seluk ja telané, seluk." Mén Tiwas nyaka nyeluk jit i kidangé. Alon-alon ia nyelepin limané ka jit i kidangé. Mara ancita limané, suba bek misi mas ajak pis liu. Ia demen pesan atiné, mara tuliha kidangé ento suba ilang. Mén Tiwas muliha Pendek neked jumahné, ia suba tepukina tekén Mén Sugih. Mén Sugih ngaukin Mén Tiwas. "Ih, Tiwas, Tiwas!" Mamunyi Mén Sugih. "Dija cai maan mas-masan kéto, dija ja ngemaling. Orahang jak cang, dija ja ngemaling." Masaut Mén Tiwas. "Pemok, Mbok Sugih, icang sing ja ngemaling, icang tuni luas ka alasé, tepukina tekén kidang. Tiang tundéna nyeluk jitné, tiang tuutin, mara kedeng tiang lima icangé suba pek misi mas-masan, Mbok." Masaut Mén Sugih. "Ih, Tiwas, sing mungkin kidangé maan mas." Buin mamunyi I Mén Tiwas. "Kan, Mbok, icang sing ja nguluk-nguluk." Mara kéto dingeha munyin Mén Tiwasé, ia ngénggalang ka umahné maseh di baju daki tur bolong-bolong. Buin maniné ia ka alasé ngemaluin Mén Tiwas. Krosok-krosok ia di alasé ngalih saang ajak paku. Kondén makelo ia di alasé suba tepukina tekén kidang. Mamunyi kidang. "Nyén ento krasak-krosok?" Masaut Mén Sugih. "Tiang, tiang I Tiwas, tiang uling telun dina tiang tuara nyakan." Buin mamunyi kidangé ento. "Jani né ira lakar nulungin nyai. Seluk jit irané, seluk." Mara kéto munyin kidangé, demen pesan atiné Mén Sugih. Ia nyeluk jit i kidangé, mara seluka kijem. "Aduh, aduh, tiang nunas sampura, tiang suba kapok, kapok." Mara neked di sisin pangkungé, mara lebanga tekén i kidang. Ia babak belur tur pingsan. Disubané inget, ia megaang né tur gelem makelo-kelo. Masin mati. Nah, timpal-timpal ajak makejang. Kéto suba upahé anak toba. Karma pala nak énggal majalan. Sakadi raos anak lingsir, apa ja iraga tanem, kéto bakat palané. Yén iraga dadi manusa, tusing dadi nuutan gasné Mén Sugih. Guak ngemaling kuda, awak suba suud. Klungkung Semarapura, kirang langkung tiang nunas ampura. Puputang titiang antuk parama. Om Santi, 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 Om.